iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz a bergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Ger iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive le Judi. Maca akka ya xir, ad yefreḥ Mḥend ma ɛend-iwali. Akka xir, ih. Anef ad imḥu Rebbi i iɛeddan. Lǧar iwessa fell-as nnbi. Ṣṣeḥ akk amek ay kecmeɣ. Aha tura. Aql-iyi-n, aql-iyi-n. Ass-a n wakka-agi ay aḍeggal. Rǧu ad ẓreɣ qbel ay aḍeggal. Ala slama a lḥaǧ, merḥba yes-wen, kecmet, kecmet. D ṣṣenṭ-nni diɣ i d-yuɣalen. Ass-agi diɣ ad tendeh la bétonnière. Isusem tura, setḥi ciṭuḥ ad k-d-slen. Ala slama-k a lḥaǧ, ad tefreḥ tiṭ i k-yeẓran. Ɛeslama yid-k. Ɛeslama lḥaǧ. Ad ken-isellem Rebbi. Ala ɛeslama weltma. Ɛeslama-inem, merḥba yes-wen. Ala ɛeslama-nwen. Nniɣ-ak ay aḍeggal, ad tesɛiḍ lǧar, Allah ibarek, ad yessebɛed Rebbi fell-as tiṭ. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ɛeslama-nwen. Ça va. Ɛeslama. Xir a Sekkura. Ça va a lḥaǧ. Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Lḥemdulillah. Walit, walit lḥaǧ, Allah ibarek, walit. Ha-t-a, terra fell-as tqefft-agi. D izem, d izem, Allah ibarek. Awi-d ad tt-in-ṭṭfeɣ fell-ak, ahat ẓẓayet. Ula d kečči. Ṣaḥḥit. Ay aḍeggal lǧar-iw, ur txuṣṣeḍ ara. Aql-ak d izem, tnewwreḍ, Allah ibarek. Nniɣ-ak ass-agi ad k-sferḥeɣ, ass-agi ad k-sferḥeɣ, kiri. Ata lǧudit, ass-agi ad tt-id-dhu ujenwi. Ass-agi ay aḍeggal ad tt-id-dhu ujenwi, aql-i nniɣ-ak. Ajenwi, a Cabḥa, sellek iman-im, wigi akk d Sani, malḥa. Sani ruḥen, acu yugaden ɛni? Ruḥ. I leɛnaya-k, d acu txedmeḍ ay aḍeggal? Acu xedmeɣ ala, amek, amerhat kan yugad, mi d-udreɣ ajenwi. Qesdeɣ-d ajenwi, zlu ayaziḍ. Inna ay argaz, tenniḍ-d ajenwi, seddu-d ayaziḍ-nni, ad nezlu ayaziḍ. Argaz yerwel meskin, iɣil d netta tqebbreḍ. Ih, d ṣṣeḥ a weltma. Ih, netta yezmer ad d-ikcef belli tewwiḍ-d ayaziḍ si tmurt. Nekk qesdeɣ ɣef yiman-is ad iwet ayaziḍ n tmurt, d ayen i qqaren, ziɣ ddakit, awtul d aherrab. Nekni nerna-yas lbaṛud. Hali, hali. Tufiḍ-tt-id. Ruḥ tura ad ten-teqḍɛem. Tebɛ-iyi-d, ad nruḥ ad ten-neqḍeɛ, nwal. Lḥu, tebɛ-iyi-d. Aql-iyi-d, ad awiɣ ajenwi-nni. Tura kemmini tekkaḍ acu ujenwi ad d-tawiḍ, tebɛ-iyi-d kan si deffir, lḥu-d kan. Ad k-ǧǧeɣ ad nezlu. nezlu ayaziḍ-nni. I tura keččini i k-ixeddmen medden, ha? D inebgi iruḥ-d yerna mačči s axxam-ik. Tura argaz meskin ahat yegrareb di terkabin-inna neɣ yeḥbes wul-is. Taǧudit, berka ur d-deg ara lbeḥṛ-iw, ah, neɣ wacu ara ceɛleɣ? Ih, ad tekkseḍ afus i ṭṭas, ceɛl ma tebɣiḍ ad tceɛleḍ. Dagi, ur k-ttɛanadeɣ ara, axaṭer dagi d la ville, ur bɣiɣ ara ad d-jemɛeɣ lǧiran i gma. Lumeɛna mi newweḍ ɣer dihin ar tmurt, kečč teẓriḍ nekk ẓriɣ, iman ak-splikiɣ akken ilaq lḥal. Ma tkumaṣeḍ dagi tura taṛumit-agi-inem, ay tekkateḍ dagi gauche droite. Ziḍ aspliki-agi, nessen akk aspliki, ur ak-kem-iwweḍ ar taddart am spliki. Ya taǧǧutit, ya taǧǧutit, deg uṛabba ken yirim. Nniɣ-ak-in, ihi ara iban, anwa ara yesplikin i wayeḍ? Legg, legg, ay argaz la tifeɣ wa, seqcer teččeḍ. Bergaz. Ini-as tura Sekkura-nni, ma nniɣ-as siwel-as i Bergaz, ulac Bergaz, ulac nettat. Tazzla ɣer terkabin. A baba. Uf. A baba, uf. Uf. A baba. Ḥulfaɣ-ak a Rebbi a Bergaz. Ḥulfaɣ-ak a Rebbi a Bergaz, tessufɣeḍ-d ul-iw. Ccif n leɛmer-nneɣ. Wala Nurdin Mursli, kemm tuɣaleḍ d Ḥasiba Bulmerqa. Nniɣ-ak Bergaz akka ur iṣeḥḥa ara. Yemma, iṣeḥḥa kan, iṣeḥḥa. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ, awi-d aman ad sweɣ, caḍeɣ, caḍeɣ, ruḥ. Aman? Anɣa a lḥaǧ, ur k-iǧǧuz ara ad teččeḍ Remḍan ɣef lǧal n lxelɛa? Ftu-yi-d diɣ kemmi, ftu-yi-d. Lxelɛa n Bergaz, rnu kemmi ftu-yi-d. Anda yella Bergaz ad ččeɣ Remḍan, ad rnuɣ ṣṣabrin, ad ččeɣ ṭṭabla-agi. Ruḥ, ruḥ kufreɣ. Tameṭṭut-agi akk ad tceggeɛ ɣer lebḥer ad taf iqqur. Tayen yewweḍ-d, yuɣ-as-d. Mmezleɣ. Dayen. S leɛqel. A yemma. Ruḥ, amek ara xedmeɣ? Teẓriḍ? Teẓriḍ? Ruḥ. Ruḥ. Ini-as yemmut. Ḥḍer ad tefkeḍ afus deg-i. Ini-as ḥḍer ad teẓreḍ yemmut dayen. Ur la d-ggran deg-k. Ruḥ kan tura, ruḥ. Anda yella Bergaz ad d-yeqqim kra deg-i. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ata, ad nẓer lḥaǧ mačči s ddreɛ. Tagi telha, llum yellan ɣef uccen rran-t-id ɣef umeksa. A Mḥend, d kečč i yefkan afus. Argaz yenna-d ad tt-ilɛeb ujenwi. Tebɣiḍ ad yezlu dinna i lɛid, ha? Tili ad teṛwum ccwa ass-agi. Yah? Tura i yi-d-teqqareḍ ayɣer i d-rewleɣ? La, tagi. Ay, a lḥaǧ. Ay, iqsed ayaziḍ a lḥaǧ, wwin-t-id si tmurt, d win ara yezlu a lḥaǧ. Slas kan, mazal tettɛawadeḍ i wawal. Qqareɣ yenna-yas ad tt-ilɛeb ujenwi d akkagi. D nekkni i d-iwala d iyuzaḍ. Tfehmeḍ? Nniɣ-ak argaz-nni yedderwec, yeṭripani. Nehar tekfiḍ a lḥaǧ. Ar tekfiḍ yernu d ṣṣeḥ. Ihi lɛebd-agi, ma iɛedda akin i tderwect, ucwar ad k-izlu keččini a lḥaǧ. Ixuṣ, yumayna i yekkes aḍebsi n lgaṭu. Ay tuxa, ay tuxa, ay tuxa. Ad Rebbi ad d-yaẓeḍ. Atan a lḥaǧ, tura ad tamneḍ. Atan d ayaziḍ-nni yewwi-t-id yid-s. Walaɣ-t, ih. Walaɣ-t, kečč twalaḍ kan ayaziḍ. Lmus-inna i d-yewwi akka deg ufus nniḍen ur t-twalaḍ ara. Muqel-it, muqel-it. Nniɣ-ak iɛawed-d ass-agi ɣur-i. Ah, xzu cciṭan a lḥaǧ, xzu cciṭan. Ah, ya lḥaǧ, ur kenwi ara tettaggadeḍ akkagi. Atan lmus, d lmus-agi ad tfakin a Mḥend. Yaxi wagi d lǧar-ik, tessneḍ. Atan a lḥaǧ. A nekk d ayaziḍ-agi d-qesdeɣ ad k-t-zluɣ. Ad tewteḍ ɣef yiman-ik tacriḥt uyaziḍ n tmurt. Ad yili Rebbi yid-s meskin. Tuɛer lmut a Mḥend, tuɛer lmut. Ah, ya lḥaǧ, tuɛer lmut. Neẓra akk belli tuɛer lmut. Acu ara d-yini uyaziḍ-agi? Atan iteddu ad yemzel. Ihi netta ad d-yini wagi d lbaṭel aberkan. Nniɣ-ak a lḥaǧ, smaḥ, smaḥ kan. Ur nwiɣ ara akka i txelɛeḍ akk annect-agi. Smaḥet-aɣ kan am kečč am temɣart-ik. Smaḥ, smaḥ, ulac fell-as. Nniɣ-ak a Mḥend, Tura akkagi mi nemsamaḥ, ad s-nettekki kan i uyaziḍ-agi dagi deg uxxam n lḥaǧ. Dɣa acu tenniḍ a lḥaǧ? Axaṭer tura newwi-t-id si taddart alammi d lɛaṣima. Tura atan yewwet-itt-id deg uxxam n Mḥend ar dagi ar ɣur-k, ad yettawi ad yettarra dagi i terkabin-agi, ugadeɣ ad yezzi leɛqel-is, ad ɣ-yemmet. Ur t-nsett ara. Acu ara k-iniɣ? Steqsit kan netta. D kunwi i yeẓran amek i yettxemmim, netta i k-d-yini. Ah, ya lḥaǧ, ah, ya lḥaǧ, daymi s-qqaren, tasa tfuk aḍiḥan yebda. Ur kenwi ara tettaggadeḍ annect-agi. A ziɣ ulac acu d-yeggran deg-k. Acu ara nesteqsi deg uyaziḍ, a lḥaǧ? Yettxemmim netta bac ad ɣ-d-yini, neɣ? Nniɣ-ak a lḥaǧ, ṭṭef, ṭṭef, ṭṭef asent-k dagi, awi-d lmus n Mḥend. Qqim kan din, anef-as kan din. Nekk ur ḥeddreɣ ara imi ara mmezlen. Ḥeddreɣ kan imi ara mmeččen. Ar tura yugi ad k-yekkes lxuf. Dayen, aql-i ẓriɣ d ajenwi aɣur ayaziḍ ɣur-s. Awi-d ay aḍeggal, ad t-ṭṭfeɣ nekkini. Ur tettaṭṭafeḍ ara keččini imihi akkagi. Ad t-awiɣ ɣer telǧuddit-inu, nekk i ttaḍebber aqerruy-is. I d nettat i yebɣan akka. D nettat i t-id-yewwin si taddart, ileqb-itt di tiṭ. Tura atan iqrib i d-yexdim dagi, akken i s-qqaren akken i l'incident diplomatique. Wamek tlaq ad nesɛetteb imɣaren-nni n taddart ar dagi i wakken ad tt-frun, ad mcawaren. Wissen amek ara teḍru. I tura ay aḍeggal, ad nekkret ad nruḥet. I melmi ay yemzel, i melmi ay yeččew, i melmi ay yeww. A wisemmiḍ, i ma d-nessiweḍ i lmeɣreb. Izmer ad nečč lawan n sḥur. Lḥaw kan, lḥaw. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ar tiɣiḍ ar iseḥra i nezdeɣ. Aɣebbar, ayennat, ula s akkagi. Sired neɣ qqim. Krimo, azul. Ah, slam. Waqila ass-akka ad d-tawiḍ ameddakel-nneɣ si lɛaṣima, neɣ ala? Ah, a Ḥma, ssirdeɣ ṭumubil-iw, ad ṣubbeɣ ɣer lɛaṣima, neɣ amek? Awa keččini. Ɛas kan wi acu ixeddmen medden. S ttawil, acu tettferfireḍ akka? S ttawil. Lakin i k-d-nniɣ, nniɣ-ak ad tt-id-tawiḍ si lɛaṣima, dayen, neɣ ala? Argaz-agi, kečč ad k-yessehlek. Ad k-yessehlek. Ma yeqqim dagi ayɣer, ma iruḥ ayɣer, akken yexdem kečč tɛewqeḍ. Am tkeṛṛust-agi-inu. Ma ssardeɣ-tt ayɣer, ma ččureɣ d aɣebbar ayɣer. Yaxi lɛibad, yaxi. Assalamu ɛlikum. Ah, slama. Ça va? Ah, slama-inek. La kra n tebrat? Ass-agi d Bergaz umi d-wwiɣ tabrat. Atan, ah, arwa aql-i lḥal. Wissen ma deg uxxam i yella neɣ ad t-teǧǧeḍ di tḥanut? A Bergaz, iruḥ ɣer lɛaṣima. Aṣafi ssmana-agi tura, atan dinna. Idehhen akk umencar n taddart. Ihi ad t-teǧǧeḍ di tḥanut. Niɣ d lxir i t-iwwin ɣer Lezzayer? Iruḥ ad iḥewwes. Ma d lxir. Tabrat-agi sya neɣ sya daki? Awa, sya daki. Aw! Teẓriḍ a Krimu, anef-as i urgaz ad imerreḥ, ad ikkes cwiya f wul-is xerṣum d netta. Xerṣum d netta, ih. Meqqar d netta. Yah. Bergaz iruḥ lɛaṣima ad imerreḥ, ya. Ah, ya nwayat. Aya Bergaz iruḥ uxxam uḍeggal-is ad d-yegrasi ameṣruf akin Remḍan. Ad d-yegrasi ameṣruf? A Bergaz atan iǧǧa yettnerni ɣef iman-is rrif n waman. Ma d keččini qqim dagi ḥanuna wezzanuna, am temɣart, ɛas win ikecmen, ɛas win i d-yeffɣen. Zwi, susem, zwi. Yaxi tamɣart, yaxi tamɣart, yaxi. Zwi, a Krimu, zwi. Llah iɣezza. Akken kan i ihedder, nekk zgiɣ d amceqlal akk yid-s. A lukan ad twaliḍ, lumeɛna, ul-is yeṣfa, zeddig am waman. Atan Mḥend-nneɣ, armi s-yessen ṭṭbiɛa. Fell-as Ṛebbi, ma yeẓra, ma yecleɛ deg-s, yettaǧǧa-t ihedder weḥd-s. A taǧuldit, imi ahat ass-agi Mḥend ad d-yaf akka abɛaḍ tqendyar lɛali ay tent-id-yaɣ. Ih, yezmer lḥal. Lumeɛna, medden la ttxemmimen acu ad tewwen i lmeɣreb, i ssḥur. Acu ara d-heggin i leɛwacer-agi? Kemmini terḥa-kem tqendurt, ass-a d ɛeryan i teqqimeḍ. Acu yellan deg-s ma yewwi-yi-d taqendurt? Meqqar ad tt-rseɣ ass n lɛid. Ih, ncallah ad m-d-yawi. Lumeɛna ugadeɣ ad m-teḍru am yiwet tmeṭṭut. Amek? Amek? Tameṭṭut-agi tettwali lfilm n tṛumit. Twala taṛumit-nni, tenna-yas i wergaz-is, aɣ-iyi-d snesla-nni yesɛan ddyama, tenna ɣlayen. Ih, yenna-yas, ih, ad m-tt-id-aɣeɣ, ih. Yenna-yas, amek teẓriḍ belli bɣiɣ ad m-tt-id-aɣeɣ? Xas akken ur yeẓri ara. Xaṭer irgazen iṛumyen ḥemmlen tilawin-nsen. D ṣṣeḥ. Dɣa taqbaylit-nni tɛuned. Tenna-yas i wergaz-is, tekker-d kan, tenna-yas, urgaɣ taweḍ-iyi-d snesla n ddheb, ha-tt-an. Yenna-yas, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, daɣen ya Laṭif. Tenna-as acu d lmeɛna-ines? Ini-as tameddit-agi ad teẓreḍ acu d lmeɛna-ines. Ay, dɣa meskint tɣil-as d-yewwi sensel n ddheb, teqqim ad tettraǧu. Terna tesseww, tgerrez akk, thegga imensi, thegga. Mi d-iruḥ a yelli, yewwi-d ciṭ ukadu akken iɣumm-it-id s lkaɣeḍ-nni yeččuren akk d ulawen akk, dɣa tefreḥ. Tenna-as ihi atan yewwi-d sensel. Acu s-d-yewwi? D ayen ibanen, d sensel n ddheb. Tawaɣit-iw. Ay, yewwi-yas taktabt-nni yessufuɣen tirga, ini-as wali tura sani ad teffeɣ targit-im, ha-t-an. Tura kemmini attan ɣef nnbi, ugadeɣ ad teḍru am Bergaz. Mi t-ceggɛeɣ ad d-yawi Omo, ad d-yawi ṣṣabun. Mi ceggɛeɣ-t ad d-yawi ayefki, ad d-yawi confiture. Tura Mḥend-nneɣ, kemm tḍemɛeḍ taqendurt, yezmer lḥal ad d-yawi tiqacirin. Neɣ ad d-yawi ayen nniḍen, neɣ ad d-yekcem ifassen d ilmawen. Nekk ma uɣeɣ tannumi d Bergaz, ur sɛiɣ d acu ttraǧuɣ si lǧiha-s. Atan ɛeṭṭlen, yerna argaz-nni yesɛa la tension, ur yezmir ara i tikli s waṭas. Ad sen-yeɣli deg ubrid. Ccafuɛa, Rebbi ccafuɛa. Ad tafeḍ ad ttqeṣṣiren. Ẓer Bergaz bu ifexruren, netta i ten-yeṭṭfen. Ncallah siwa lxir ara d-yeḍrun. Ur ttagad, kkes aɣbel wul-im. Atan ay ttezzi leɛqel-iw am tessirt. Ggulleɣ ad wen-ɣliɣ dagi ad tɛewqem deg-i amek ara yi-d-refdem. Yak a lḥaǧ, amer ad twaliḍ nekkini. Aql-i lɛibad-agi akk i d-yettɛeddan akk akkagi, ala ten-ttwaliɣ am rfad n ccemma. Ugadeɣ ma tkemmel akkagi, ad neggzeɣ ɣef walbeɛḍ deg-sen. Ya Laṭif a Rasul Allah, atan uḍeggal-ik cummit. Ihuh, ya lḥaǧ tettawil. Tura keččini ay aḍeggal. Tura ad d-neggzeḍ fell-i nekkini, neɣ fell-aneɣ di sin? Atan daɣen teddiḍ yid-s, nniɣ-d kan akka. Ihi teẓram amek? Ma yella wacu ad d-tawim, neɣ ad nekcem s axxam. Ḍmeɛ ihi dinna, ad d-awiɣ, ih. Azul fell-awen a Dda Yidir. Lɛeslama. Fell-awen. Azul. D kečč aya, ansi d-tqerrseḍ akka? Syagi kan. Yah. Amek i tewweḍ-d ɣer lɛaṣima, teɛǧeb-ak akka ciṭṭaḥ? Akka. I wigad-agi, d anwa-ten? Widak i d-ddan si taddart? Ha, wa xaṭi. Wagi, qqaren-as Mḥend, d aḍeggal-iw. Allah ibarek. Ma d wagi, d lḥaǧ Mečči, d lǧar-is. Allah ibarek, tamussni lxir. Wagi d Mebruk. Ixeddem i tilivizyu. Allah ibarek, Allah ibarek. Allah ibarek. Amek ihi a Mebruk? Tufiḍ-iyi-d kan akkagi neɣ si tilivizyu daɣen i k-id-ceggɛeɣ? Am lɛadda, a Dda Yidir, nekkini ad k-tabaɛeɣ, kečč ad ɣ-txedmeḍ tiqsiḍin, nekkni ad tt-id-nesɛedday di la télévision. Meɛna acu ak-iniɣ, ass-agi ihi, ma d asriḥ i yi-d-tesraḥeḍ, ur textareḍ ara ass. Ass-agi ul-iw yulwa, ur cukkeɣ ara ad ɛeǧbeɣ widak ara yi-d-iwalin. Ayɣer akka a Dda Yidir? Nekk udem-ik ad t-ttwaliɣ atan yettfeǧǧiǧ am waggur-nni n wass n lɛid. Slas kan akkagi, ad yeskiliq fell-i. Dɣa s tidet i twalaḍ ul-iw am, adem-iw am aggur n lɛid. Ur twalaḍ-t-id akkagi yettfeǧǧiǧ, amar ad d-yeɣli fell-as uɛeqqa n yirden ad d-neṭṭben idammen. Berka, berka. Teqqareḍ-iyi-d kan akkagi, i wakken ad d-tawiḍ yis-i lweqt i tilivizyu. Ayɣer a Dda Yidir, ɛni d leḥram fell-as ula ad d-tini tidet? Yenna-yas, anwa kem-icekkren a tislit? Akkagi, berka nniɣ-ak-id, berka acekkeṛ. Neɣ ma ulac amar akka amreɣ keččini, ad ǧǧeɣ iman-iw. Ala k-qqareɣ ul-iw yulwa, atan iẓeyyer am takurt, akka i yexdem sdaxel seg wayen ara ttwaliɣ dagi di lɛaṣima. Ayɣer akka ɛni, acu ur k-neɛǧib ara dagi? Acu ur neɛǧib ara? Ahya, a Mebruk, ahya. A lɛaṣima meskint. Xaẓer acḥal, xaẓer acḥal akkagi d igelfan, d igelfan, ala si tettɛaraḍ d lɛibad. Xaẓer acḥal i izedɣen i Rebbi-s. Meɛna, ǧǧan-tt tumes, ha? Ǧǧan-tt terka, ha? D ilxaxen, d ilxaxen i tt-izedɣen. Wellah ar tesɛiḍ d lḥeqq. Ar d tidet, ay tamurt am tagi, Allah ibarek, ha? Acḥal yemmuten fell-as? Akka. Tesɛiḍ lḥeqq a lḥaǧ. A lukan ad d-uɣalen wigad i tt-id-iḥerran. Ur ẓriɣ ara d amek ara xedmen. Amek ara xedmen? Nekk ad k-d-iniɣ amek ara xedmen. Ugadeɣ amar ad d-uɣalen wid i tt-id-iḥerran, ad ndemmen. Neɣ ad run idammen. Susem kan, susem. Adiḍ, a Mebruk a mmi. Amek i tebɣiḍ akka tura keččini? Mi ara waliɣ akk annect-agi, ad yi-d-tas tinna, amek i s-qqaren akkenni, ad d-teqqareḍ akkenni kečči. L'inspiration. L'inspiration. L'inspiration-nni, amek i tebɣiḍ ad yi-d-tas deg wannect-agi akk n telxex, deg wannect-agi ubiṭun. Kullec d abiṭun, kullec d telxex, ula d keččini. Ulac, ulac. Ma nruḥ ar tmurt, dinna wi. Dinna ad k-id-ḥkuɣ ayen i k-yehwan. Dinna mi ara sraḥeɣ rriḥa ijeǧǧigen. Ad d-tewwet rriḥa-nni n wedrar akkagi, abeḥri-nni aḥlawan, dinna ad k-d-iniɣ. Dagi txelḍ akk ddeɛwa, rriḥa-nni n lebḥer meskint. D ayen tɣab, ur tesɛiḍ i d-yeggran deg-s. S wannect-agi akk n rrwayeḥ i d-yettruḥun syagi, sya d ddexxan, syagi d aya, syagi d aya, armi tuɣal d lfuḥa. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a Bergaz. Tamurt, Allah ibarek, l'oxygène, ttjur-nni lɛali, ad k-id-tas l'inspiration, mu k-yehwi. Dinna ttafeɣ iman-iw. Ɣur-k ihi di leɛnaya-k, fell-ak i ttekleɣ. Ad d-yaweḍ kan fek-as. Tagi la caisse de retraite-nni n Fransa. Ahat ad iḥwiǧ cwiya n yedrimen di Remḍan-agi. Tban. Waqila ad tjemɛeḍ dagi ɣur-i, wakken ad tefrurex. Mi d-ilḥeq ad s-fkeɣ. Testufaḍ. Acu akka kečč ur fhimeɣ akk? Annect-agi tebɣiḍ ad sɛuɣ ɣur-i tabrat. Balak ad d-yeffeɣ lexbar sɛiɣ tabrat teffrem-tt da dakken i la poste neɣ tettuḍ-id. Aw. Ihwa-yaɣ. Ruḥ ad tcektiḍ. Ahat nuker-ik. Ula d kečč. Ur yi-d-ssalay ara lgaz, wala ad ak-ṭebqeɣ ɣef sin, ad ak-rreɣ daxel usakuc-nni. Yella ya Rebbi. Wallah. Ruḥ am k-icfu Rebbi, ruḥ. Akal d akal-is, yesɛa lḥeqq. Ulac wara t-iḥebsen. Amek akka akal d akal-is? I netta ansi yettɛedday di tferkiwin n medden neɣ ala? Ad yečč si lḥeqq-is am akken t-ǧǧan imezwura? Ḥṣiḍ kan. Ɛeslama-k a lḥaǧ. Ɛeslama lḥaǧ lwaḍeḥ. Ad teḥṣiḍ kan. Mkul taddart tesɛa imehwujen. Lxir yebɣa-t, leṣlaḥ yugi-t. Ruḥ ur stufaɣ ara. Baba! Atna yemdanen n ṣṣeḥ. Axa lḥaǧ lwaḍeḥ. Atan, atan, akter taddart. Atan ceɛlen. Ceɛl-it, ceɛl-it, ndeh, ndeh. Atan ɣur-k. Acimi akka d nekki? Ayɣer mačči d kečč? Neɣ d nekki i isehlen? Alih, dayen neɛya. Argaz atan di Lezzayer, nekkni ad nettazzal ad s-d-nawi lgaz de ville. D acu-tt tagi? Win yesɛan zzher yesɛa. Ih, wi tin yernan ɣer-s. Ɛla lxir a Belqasem. Ay yeṭṭef Dda Ḥtut l'euro, ad rappel n Fransa. Ah oui? Nɛam, ih. Si melmi akka? Si melmi akka? Ur tesliḍ ara. L'euro! Yeṭṭef-d rappel. Awi d-ṭṭfen akka rappel, kečč neɣ d wa? Ha? Anwa i tesɛam akka i taddart yexdem i Fransa ad yeṭṭef l'euro, anwa-t? Ameddakel-ik, Bergaz. U yerna k-iqqar ur ḥwaǧeɣ lgaz de ville-nwen, ur ḥwaǧeɣ ula yiwen. Dayen, sɛiɣ ttawil. Ttawil? Ɛni ihi yenwa ad ten-yeḥbes ɣef lgaz de ville akka, yak? Nɛam, ad ten-yeḥbes. Yesɛa idrimen u yesɛa irgazen. Wet-iyi-d, wet-iyi-d. U yerna k-iqqar, yiwen ur yezmir ara ad d-yenṭeq. Yezmi-t yeqqers. Yezmi-t teqqers. D lfeqɛa-nwen ay neɣ kenwi, teẓriḍ. Ay aɣra-ken i taddart-agi akka, akka. Muqel kan ihi, aniɣer ad terrem akka neɣ akka. Amar ad d-tafeḍ abeɛnṭen uhat iwsawen ad tt-id-tceɛleḍ. Belqasem ass-agi yexsi. Ay. Yezmi-tt yeqqers. Mi telliḍ, ilaq akka i k-d-nniɣ ara ddunt temsal. Tfehmeḍ-iyi-d? Wellah ma bɣiɣ ad wen-d-gezmeɣ ay aḍeggal, lemḥala semmḥet-iyi. Awal-a aserwet n berra n unnar. Am keččini, am inebgi-agi d-tewwiḍ ɣer uxxam. Inebgi-agi qqaren-as Mebruk. Ceggɛen-t-id i wakken ad yi-ṭṭafar i ccher-agi n Remḍan. Ad iẓer amek i sɛeddayeɣ ussan n Remḍan. U ad yawi akk tiḥkayin-agi-inu. Ad k-iṭṭafar? Ih. Ɛni yella kra i k-yettalas? Wa Mḥend, wagini, tettbin txebbuct-is. Iban d lbaṭel i yebɣa ad isɛeddi fell-as. Ay aḍeggal, yettabaɛ-ik ula di taddart. Ih, ula di taddart kif kif. Lmakla daɣen ar ɣur-s. Ha, tura fehmeɣ-tt ay aḍewwal. Acu tfehmeḍ? Ɣef wannect-agi i d-trewleḍ si taddart? Ruḥeɣ-d si taddart, axaṭer d weltma-k i yebɣan ad d-tas ar dagi ar ɣur-k. Tenna-k icedha-yi Mḥend-nneɣ, nekki daɣen cedhaɣ ad nesɛeddi kra n wussan. Tura ma teɛyiḍ, ad nekker ad nsahel. Mačči d ɛyiɣ, ɛyiɣ ay aḍewwal. Mḥala ḥemmleɣ ad d-fehmeɣ. Ih, lɣaci n taddart. Acu nnan deg ṛṛay-agi? A ulac win i yi-ttalasen deg uxxam-iw a lḥaǧ. Ya Bergaz, nekkini ur ttkipiɣ deg yiwen, yiwen ur yettkipi deg-i. Bien. Ih. Yelha. Ih, melmi ad d-tɛeddi xenfuct-ik di la télé meqqar ad k-nwali? Qrib, qrib a lḥaǧ, qrib ay twaliḍ ɛeddaɣ di la télé. Tura akken i d-yessefhem akkagi unalas-agi, yenna-d ad tent-xiḍen akk ad tent-cudden, mi tent-gerrzen, imir ad d-ɛeddint akk tmucuha-agi-inu. Ad teɛyiḍ ay tettwaliḍ a lḥaǧ. Ad tettzuxxuḍ, ad s-teqqareḍ wihin ssneɣ-t. Ula d tabergazt-inu ad d-tɛeddi. Ha, lǧudit. Ih. Abergaz. Lukan ad s-tiniḍ, amek i s-qqaren akka, analas neɣ winnat-agi, ad s-tiniḍ ad ɣ-d-isɛeddi nekk d Cabḥa. Ad s-iniɣ, ad s-iniɣ. Meɛna cekti-w a lḥaǧ, wigi ḥwaǧen win i d-iḥekkun timucuha yettnecraḥen, yessnen tiqsiḍin, mačči win yekkaten tiferciḍin. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagaz, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz abergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Ger iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci nsid lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci nsid lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi.